Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн республикӑна сакӑр куҫса ҫӳрекен фельдшерпа акушер пункчӗ илсе килнӗ. Вӗсенчен пӗри паянах Елчӗк районне кайӗ. Ыттисем те часах район больницисене ҫитӗҫ. Куҫса ҫӳрекен ФАПсене туянма федераци бюджетӗнчен 55 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Пӗлтӗр урапа ҫинчи медицина автобусӗсем республикӑри 50 000 ҫынна пулӑшу кӳме пултарнӑ. Сывлӑха тӗрӗслекен ятарлӑ автобуссем 100 ҫынран сахалрах пурӑнакан ялсене ҫӳрӗҫ. Халӗ вӗсем кашни районтах пулӗҫ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен республикӑна тата 10 мобильлӗ фельдшерпа акушер пункчӗ ҫитмелле. Урапа ҫинчи медицина пункчӗ кулленхи тӗрӗслев ирттерме те, васкавлӑ пулӑшу пама та май парать. Ун валли пунктра кирлӗ хатӗрсем йӑлтах пур.